Lagu Rhoma Irama, di den nan tantu judi tet. Ha, itu se. Judi tet. Ha, itu se ciek. Lagu Rhoma Irama jadi. Ha, "Bila Kamu di Ketiakku" tulisannyo ya. Nah, permintaan dari suami istri minta lagu Rhoma Irama. Kenangan-kenangan baliau manjalang mati, itulah lagunyo nanti ya. Lagu Rhoma Irama ya. Ya Allah. Eh, ya Allah. Cinta Terlanjua Umua Lah Laruik, tulisannyo lagu ni. Oke, kepada itu, YouTuber kami ya, Bhinneka Pro, yang tiada kenal lelahnya ya meliput acara-acara Mak Son. Gara-gara diliput sampai dipublikasikan, tajua baruak baliau. Ya Allah. Rugi sabananyo Mak masuak YouTube, rugi. Sangko ka gadang labo eh. Pancari bareh tu mano lah hilang, ya Allah. Ka dibali tu baruak nan baru payah lo maajanyo. Ka dicubo maaja kaki awak patah lo sabalah. Ande, ya Allah, parasaian sia lah Mak. Hah? Ya, keuntungannya Mak Son atau kawan-kawan diliput oleh Bhinneka Pro, pimpinan Abang Beni sendiri, dipublikasikan melalui YouTube. Alhamdulillah, sabalik urang kenal ya. Cuma kerugiannyo itu. Tajua baruak lai. Ya Allah. Eh, bakandak alah dibari mak. Nan dek sanak dangakan, malah bagurau kami malam nangko. Oi, maso pira lah ampia abih, baruak di rumah lah tajua, marando amak sudah iko tuan eh. Hah? Ndak lagu Rhoma Irama tu yang sabanta ko tu? Ndak ado. Hah? Tiok sanjo badan tamanuang, panganan takasia lah kolah. Lah pernah pulo nyo cubo maambuih saluang. Taga, ndak den bocorkan masalah yang ciek tu. Ndak den bocorkan. Baju amak mukasuik eh. Baju. Ndak ado yang lain, ndak ado. Arena buliah jo, Bang. Nah, pokoknyo yang umum, yang umum sajo ya. Asik. Rena, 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 ku sayang padamu. Rena, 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 ku cinta padamu. Op, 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 op. Bisa tukar satu yo. Nina, Nina, tu tukar yo. Boleh. Sudah lama aku ingin bertemu. Nina, Asik. Nina, bobo. Heh, dak pakai bobok. Ku cinta. Nina, Nina. Dicuci aja. Hei, ya Allah. Asik. berangnyo, Bul. Bul. Tibo manyabuik Nina tu kok berangnyo. Ai, buang ajo Mak Son tu. Biaso je tukar-tukar liriknyo kan. Kadang melenceng. Hei! Digoyang pinggangnya, sayang. Ulang ya, Bang. Ancak, Bang, kecek tu ulang ya. Ulang ya, ah. Sabananyo iko salah dek si Rina. Dari tadi inyo badendang, mambuek sakik kapalo Mak Ison. Lah jaleh baliau sadang CLBK, basabuik-sabuik juo bini urang. Tapaso anak kanduang den jadi korban oto taronton. Ya Allah. Reno, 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 ku jajok padamu. Reno, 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 ku benci padamu. Utang pakirmu dulu kau balun bayia. Kini pulo lah tibo, utang jadi pasisia. Nina, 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 ku cinta padamu. Rasulullah. Terima kasih, ya. Ah, tu ado cek lai tu, ah. Ado cek lai tu, ah. Itu lagunyo tu. Ah, itu tebak lagu, tebak lagu. Tebak lagu. Tebak lagu. Ya. Hei. Lagunyo apo? Ditebak. Tebak lagu. Kayak santiang boleh. Hei, jangan mentang-mentang punya. Asik. Memandang 100. Pinang setinggi dada. Hei, jangan mentang-mentang kuasa menutup orang. Itu, itu 100, 100. Lanjut. Itu kesombongan. Itu kesombongan. Itu keangkuhan. Itu keperangan. Ado lagu nan lain pado itu. Bukan pakaianmu, tapi pakaian Tuhan yang berhak disembah oleh segenap alam. Sudah, sudah, sudah. Lanjut, dak ado barantinyo doh. Marusak acara, marusak acara urang. Lai jaleh dapak Mak Son ko jamputannyo maha, ha? Bagus kata tu, hei tu, hei tu, acaranyo. Manggigia dari batang, dari kaki sampai ka kuduak. Hei, jangan. Lah, terima kasih, ya. Kembali ke pihak yang berwajib. Ulang liak tu saketek tadi. Hei, ulang liak. Apolah lagu yang diputa? Ulang liak. Jak dari tapak manggigia sampai ka kuduak. Apanya? Ngei. Maklum. Sudah, terima kasih. Malam terakhir mangecek udah caliak ka dason. Ajak noko. Ka basuruan dah mati, Pak Jaro. Baru basuo tu nakan, suruah mak mati, Pak. Oke. Baru basuo tu nakan caliak kian jo. Mato, bah. Basalung-basalung jo lai. Nyo nak mancaliak mato, Pak. Sapa basalung buleh? Buleh basalung buleh. Oke, buleh basalung, Pak lah. Buleh basalung. Mak Son baurgen. Beko kaluar lagu tu lah. Hei, dah satu. Hei. Hera kerjo. Ayolah, mamak dari sanak, adiak bi kucindan jo kucikak, mancaliak buleh, labiah lawak lah nyo pado Mak Son lai. Ah, kito agiah lah. Ah, lagunyo nah?